Começou! Tirou! Foi, goleiro! É um reto frente a frente! Goleiro! È un reto frente a frente! È un reto frente a frente! Goleiro! È un reto frente a frente! È un reto frente a frente! Tirò! Poi, goleiro! È un reto frente a frente! Goleiro! È un reto frente a frente! Tirò! Yes! Goal! Rete di calcio! Extra! Passe lungo!
Abre Diego. ¡Tiro! ¡Oye, goleiro! Medio tiempo. Desculpe por pausar esse jogo, mas eu gostaria de anunciar nesse momento que, a partir do dia 31 de dezembro, eu vou anunciar as novidades dos meus dois canais. E lembrem-se de ativar o lembrete de notificações no YouTube para não faltar nesta estreia. Enfim, de volta pro jogo. Começou! É um reto frente a frente! È un reto frente a frente. Tiro! Yes! Goal! Rete di calcio. Frente a frente. Tiro! È un reto frente a frente. Go, go, go! Rete di calcio. Frente a frente. Tiro! Gol! Gol! Rete di calcio. Frente a frente. Tiro! Yes! Goal! Goal! Rete di calcio. Goleiro!
adelantado. Frente a frente. Tempo extra. Tiro. Un reto frente a frente.